fi ma'n air a di, a mae canapés mas, allan ni ddim tymlo'n fwy festif sy'n ni trio. Lys, beth sy'n mynd mlaen? Wel, fi'n neud amrywiaeth o bethach ar gyfer tymor yn Nadolig. Llwch chi fi dyfru chi moyn. Ganol bore yn Nadolig, yn lle brecwast, cyn cuno, fel dechreufwyd, starter, i guno. Llwch chi'n neud nhw'n fach, llwch chi'n neud nhw'n fawr. Ond beth dwi wedi wneud, fi wedi dewis 2 sail. So 2 bes, blinis bach yma, sef pancws bach, mwyn rhywbeth i ddala yr blas sy'n moyn gweini. A wedyn, fi hefyd wedi wneud le maen nhw y bisgedi bach caws yma. So ddechreuwn ni da'r bisgedi caws. Dwi ddim yn mynd i wneud y broses i gyd, ond just dangos i chi. Ti'n o reit fyna? Mi, fi'n rili angen peswch. Fi'n mynd rhwng gornel. So mae gyda ni, fe fel wneud shortbread, a mae'r seit ar gael os yw pobl yn moyn ffono mewn. Na gyd dwi'n mynd i wneud yw rwbo'r menyn mewn i'r blawd plaen. Dyn ni ddim yn moyn rhaid i godi, nid fel scones, ond bisgedi bach i nhw. Just rwbo'r menyn mewn i'r blawd, a wedyn dwi ddim wedi grato fe. Os ydych chi grater, neu rhywun arall yn tŷ wneud y job i chi, fi wedi dewis y caws mwyaf caled fan hyn, parmesan, neu cheddar, caled y tro. Ond hefyd, yn ogystal yna, gwydwch bod lot o ddarnau bach o gaws dych chi, yr Mexicana, neu'r cheddar, neu... Unrhyw beth sy'n ar ôl yn y ffrig. Unrhyw beth sy'n ar ôl. Ar darnau bach caled. Ie, fwyaf caled. Erbyn diwedd Nadolig, mae loads o nhw'n does? Yn gwmws, so mae hwn yn gret ar gyfer wneud hefyd, ar gyfer falle'r flwyddyn newydd, fi'n gwybod nes yn mynd mlaen nawr, achos mae'n defnyddio gweddillion am sy'n gret. A wedyn, mewn bowlen arall, na gyd wedi wneud wedyn, wrth gwrs, wneud e'r cymysgedd yna, i wneud y toes, a'i rhoi bach o liw a bach fwy o flas. Fi wedi dod i bach o taim gyda fi nithwr yn wneud hwn. Llwch chi ddod i parsli, llwch chi ddod i perlysiau sych mewn, a mae'n dod at ei gilydd gyda'r caws wedi grato, a mae'n wneud toes bach bisged fel hyn. Rolio fe mas, fi wedi torri yr ser bach na, a maen nhw'n mynd i'r ffwrn am ryw 10 munud, 1/4 awr max. Da fi mlaen at hwn. Wyt ti'n ei resto'r pastry na, neu fi yn gallu defnyddio fe'n syth i fod yn hollol onest, ond falle bod e'n werth gorffwysau, ond dim am spel, neu mae'r menyn yn caledu, a mae'r caws yn caledu, a mae'r cyfan yn mynd yn anodd i rolio. So, os ydych chi yn dod i fe, fel nes i, yn yr oergell dros nos, tynnu fe mas, digon o amser o flaen llaw, fel bod chi'n gallu, i ddefedwymo, fel bod chi'n gallu rolio fe. Felly, newn ni un o'r bleseiddiau ychwanegol fan hyn. Fi wedi torri selsig chorizo yma. Mae hwnna'n wompyn. Mae hwnna'n wompyn. A fi'n mynd i ddodi, fi wedi dechrau ffrio rhain, fi jyst yn i ddodi nhw mewn i gynhesu. A jyst ffrio nhw tamed bach, dim gormod, so chi'n mynd i fod yn galed. A wedyn, mwyn rhoi blas hyfryd, bach o fel. Mae mel cartred yn ni, ond mae tym bach wedi mynd yn stiff erbyn hyn, so fi wedi prynu un eitha rhad fyna sy'n rhedeg, a mae hwnna wedyn ar ben rhain yn creu blas hyfryd. Mae o'n un o'r blasau gorau. Mae e. A mae bach o gic yn y selsig na, felly yr melistra, yr mel a'r cic o'r sausage hyfryd. Fan hyn, cwpaned o flawd, hunan godi, self-raising, cwpaned o lath, ond dodwch tymed bach llai mewn ar y dechrau, llwch chi wastod ychwanegu mwy, ac un wy yn neud cytew crempogau fel hyn, a na gyd dwi'n neud wedyn yw dod i tymeidiau bach fel hyn, trial cadw nhw ti ar un maint, mewn i symud hwnna mas o'r ffordd. Ti'n neud fel crep, yr un mix? Yr un mix, rili, yn gwmws a crep, ond cadw nhw'n fach, fedynwn ni rhain i ffwrdd, a mae rhain wedyn, wrth gwrs, yn berffaith to ar gyfer gosod gwahanol bethach yno. Felly, ni'n mynd i fy mlaen nes mlaen, ni'n mynd i wneud pate mackerel, ni'n mynd i wneud parma ham gyda caws meddal. Mae hwn yn barod fan hyn, ond llwch chi bita ar hynna ar hyn o bryd, mae'r mel yn mynd mor dwym, newch chi losgi'ch tafod. Ond os chi moyn estyn gros fyna, os na estyn hwn, chi gallwch tester bach nawr. Ond y gyd i'n neud wedyn, yw mynd ar blini bach o gaws meddal, a wedyn yn ofalus, dim gyda'ch bystedd, achos mae'n dwym fel wedys i, gosod hwnna arno, llwch chi paipo yr caws arno os chi moyn, a wedyn... Oh my gosh, mae'n lyfr. Chi wedi cael un o'r rhain. A wedyn, falle ar y diwedd, jyst dod i bach o, llwn i balansio hwnna, bach o parsli ar y top, a llwn ni'n gwneud llwyth o'r rhain, a falle gweini sawl un yn nhw fel dechreufwyd. So hwnna'n un opsiwn, a dewn ni mlaen at opsiynau eraill nes mlaen. So, yn ti Lisa Fearn, oes starter cynio Nadolig enfawr? Nagos, mae amrywiaeth o bethach fel hyn o tua 11 o'r gloch mlaen. Gyda glased bach. Un blwyddyn. Oedd y canapés fel hyn. Ma'n nhw'n massive. Oedd e fel pay. So, mae rein yn berffaith o. A chi wedi bod cael 12 o'n nhw. Ie, a paratoi nhw o flaen llaw, a wedyn wrth gwrs, i chi fel cogydd yn gallu bod yn y gegin yn paratoi'r cino, yn hytrach na trial bita a mwynhau y dechreufwyd, trach meddwl chi ar beth sy'n digwydd yn y gegin, a beth sy'n berwi drosto, a beth sy'n neud beth. Chi'n modd, chill out. Just dim cael dechreufwyd go iawn, yn capddach bach fel hyn. A mae'n safio tipyn o bwysau. Fi'n caru job ni, Rhys. O, ti sy'n neud hwn, ffilms.
Siw fi'n neud e? Mae gennau fachdan yn ei heg. Dim bachdan. Bisged, sorry. Canapés, Rhys. Oce, ni'n mynd i fod yn trafod ffilms nawr, ta beth, trafod Rhys yn gyfer hwnna. Y gynta heddi yw Spirited. Ond exciting! Woo! Da ni yn y gegin. O, ni yn y gegin. Mae yn ddolig. Mae gael cracker bach, mae'n well fi beidio. Wel, ar ôl edrych ar hwnna, fi ddim yn gwybod beth fi'n neud nawr. Ti'n neud canapés delicious. Canapés, neu dechrau fwyd. So, ni wedi neud yr blinis bach. Mae hynna'n di cwcan. Ni wedi neud y bisgedi bach. A fi ddim yn credu, wnaethon ni sôn lot am y bisgedi. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw. Triwch o, maen mor neis. Maen nhw mor cawsyn. Sef caws caled. Cracker dolyg. Caws caled mewn gyda yr menyn a'r blawd. A maen nhw'n rili blasu. Maen nhw mor, beth yw'r... Buttery, fluffy, maen nhw'n really nice. So ni moyn dod i rhywbeth arnyn nhw nawr ten, so mae gyda ni le mae'r bisgedi sbarwyr. O, chi bita nhw. So mae'r blinis fan hyn, yn ffain. So ni'n mynd i wneud mackerel pate, so gall hwn gael ei ddefnyddio mewn unrhyw amser o'r flwyddyn. Fi wedi dod i'r mackerel, so dyma fe fan hyn. Just tynnu'r cefen oddi wrtho fe, achos di hwnna ddim yn torri yn ddarnau bach yn rhwydd iawn. A wedyn mewn gyda'r bysedd, ar ôl golchi'ch dilo wrth gwrs, a fi eisiau golchi nhw to ar ôl hyn, i dorri ac i deimlo am esgyrn bach. So os na esgyrn mewn na, prynu chi, trwy dod i'n bysedd mewn, mae'n oce ddefnyddio fforc, ond trwy dod i bysedd mewn, chi'n gwybod yn gwmws beth chi'n teimlo. Wedyn, fi'n mynd ddod i, yn hytrach na ffyl na, fi'n mynd ddod i'r pysgod mewn gyda caws meddal. A mae gyda fi llwy bach fan hyn, fi wedi gwneud peth yn barod. A chi jyst yn cyfuno'r cyfan gyda gwasgad o lemon. Gallwch chi ddod i blaseiddiaeth fwy twym, gallwch chi ddod i bach o horseradish, sy'ch chi moyn mewn fyna. I roi bach o fwy o gic iddo fe, ond mae hwn rili yn hyfryd. A wedyn hefyd, os ydych chi'n teimlo bod e bach yn stiff, dodwch bach o iogwrt hefyd. Mae hwnna yn neud e'n bach fwy slac. A dyna ni. A pepur di neu na? Pepur di, haled, blaswch e. Mae'r lemon a mae blas mor gryf. A hefyd, os sylwch chi ddod i'r mackerel gyda'r papur arno fe. Chi'n gallu cael chili, chi'n gallu cael gwahanol blaseiddiau arno fe. Mae hwnna wedyn yn mynd mewn i fanna. Wedyn, i ddod i cyfan at ei gilydd, bag plastig arferol, does dim eisiau unrhyw offer arbennig. Fi wedi dod i'r mackerel mewn hefyd, ond mae eisiau tyn bach fwy o dwll. A os chi'n licio mackerel sydd tyn bach fwy llyfn, dodwch y mewn peiriant yn hytrach na defnyddio'ch dilo, a wedyn mae'n mynd yn rili llyfn ac yn smooth. Yr caws mewn fan hyn, mewn bag, mae'n jyst yn ffordd bach rhwydd, taclus o'i wneud e, sy'n gyflym yn hytrach na jyst defnyddio llwy bach. Lyfli. Hyn o pobl beichiog yn gallu cael hwn, os e? Ie, mae hwnna'n ffain. A wedyn, peth arall fi wedi prynu yw'r Parma. Fi wedi defnyddio sisiwrn bach i dorri fe mewn i darnau bach. A wedyn, na gyd ni'n mynd i ddeud, dod i clwstwr bach o hwnna fyna. Hwnna ar ben y mackerel wedyn? Na, just caws meddwl. O, ni'n mynd i weid, o'n i fel crazy, Lys. Caws meddwl fyna. Bach o'r saws cranberry, yr lligeiron fyna. A mae hwnna'n un pert gyda bach falle o perlysiau, tor i benne, gyda'r coch a'r gwyrdd. Dodwn ni hwnna fyna. Un arall wedyn, fi wedi dangos chi'n barod yr chorizo gyda mel. A wedyn yr un mackerel. Fyndwn ni'n bach arall, just dod i darn bach o hwn dros i benne, gwasgad bach o lemon falle tyfu bach o'r pîl yr lemon, to bach o parsley, a just gweithio rhain a bildo nhw lan tam o gyda chi digon ohonyn nhw. Neu gwmws yr un peth gyda'r bisgedi bach, a hefyd un peth arall sy'n lyflu, yn y geseidir, vinegar a siwgr, just mwyn dod i bach o pickle dros y top gyda cucumber neu gyda winons a wedyn dod i'r cyfan. Dewch mewn, come on, Bala, beth ti'n moyn? Chorizo neu Parma ham? O, Parma ham, ys gwneud. Ydol i llawen bawb? Parma ham yma. Mae rhain yn berffaith yn ar gyfer 11 bore dydd Nadolig. Wyt ti'n cael brecwas fawr yn ti fyd drwy'r Nadolig? O, ddim dal. Ddim dal? Mae'r plant wedi tyfu lan nawr, so falle gaf i brecwas leni. Falle, oce. Beth amdano ti, Lowry, ti'n foodie, beth chi'n cael drwy'r Nadolig? Chi'n cael... Twrci leni o farch na Caerdydd. Ie, dwi ddim yn ffaffio efo status chwaith, ond mae rhain edrych yn fendigedig. Syniad da. Canapés, yfe? Yw Bala? Hyfryd. Ti yw head of canapés yn ti chi? Na, gyda ddim. Na, dim yn syni fi. Na. Sian, ti'n licio canapé? Fel arfer yn starfo fy hun, so bod fi hi bwyta gymaint o Ie, fi'n deall. Mae'n anodd os ydych ti... Mae amrywiaeth bach hyfryd. Sian all triso. Diolch, Lisa. Maen nhw'n delicious. So, beth ni'n ei farfer ydy cael brecwast mawr o wy o toast, ynddo? Ie. Ond wedyn, ti'n neud o'n rhy fawr. Ta beth, fydda i ddim math os nesaf, fydda i dîm, fydda i, fydda i yn mynd ar Cabarella, fydda i'n mynd ar draeth, ond fydda i nôl ar y 23rd i fod yn hydnod yn fwy nadoligeth. Diolch am wylio heddiw, sori. Diolch am eich cwmni, diolch Lisa, diolch Osian, diolch Lowry, diolch Hugh Bala, a diolch am eich cwmni chi, diolch Rhys. A ta-ra, diolch penwythnos, ta-ra!